Baengh orn nyei aengx duqv buangh lorqc muoz-doic, deix naaiv ndeic. Zorqv yietv caux zuqc mienh muoz-doic caux gauv. Mangc gaax gauv zoux hnyouv oc, ih naaiv miev. Ninh mv gorngv mbuox ninh kaav oix hiuv mangc hnangv naaiv. Zorqv yietv caux zuqc mienh muoz-doic laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc. Caux jienv mingh mangc gaax daaih ninh zoux hnyouv. Mangc gaax ninh zoux hnyouv. Naaiv, gan jienv mingh mangc gaax. Gauv hngaqv lai. Hngaqv naaic, hngaqv. Hngaqv guangc nzengc mv longc aqv. Naaiv cunv naaiv. Haiz meih hnoi hngaqv mangc gaax, hngaqv lai naaic hnoi hngaqv. Haiz nzuqc daaih haaix? Nzuqc daaih haaix bung? Nzuqc daaih haaix bung? Wuov bung ni? O, bung jienv nanv, ok. Hngaqv, hngaqv hnangv naaic. Hngaqv, hngaqv daaih hnangv zoux. Ei naaic huaav deix ga'naaiv nyanc mi'aqv. Hngaqv deix mingh uix wuov yungh. Gong longx deix lorz daaih mienh naaiv gong. Maiv ndortv gong lorqc. Nyungc hngaqv. Hngaqv nzengc daaih. Mv deix lai-mbuov niaa. Mv deix nie mv zungh, mv zungh, o, mv zungh hngaqv liouh. Haaix biangh deix meih liouh, liouh wuov mbuo. Liouh wuov meih nyei wuov. Mueiz aqv. Deix mv zungh hngaqv gauh gaeqv daaih guaax, naaic caux maaih maaih deix nyei. Hietv jienv ndau daaih mbuo nietv, se maaih deix nyei naaic. Mv zungh liouh. Zungh liouh oc. Mingh haaix? Da'nqaang daaih ndau. Liouh deix zuqc nyim zeiv. Haiz. Mbangc hngaqv. Mangc gaax. Mv zungh hngaqv saah hngaqv naaic liouh deix mbuo. Ndau deix nie hngaqv ndau deix naaiv. Naaic haih cuotv nyei zeiv. Mv liouh nyim nyei naaic. Haiz mangc gaax. Hngaqv nor. O, naaiv mbouh mbouh wuov mienh muoz-doic. Deix gorngv gorngv nziaauc. Meih naaic haaix nyungc lai zuqc naaic. O, zungh liouh joux gauh zungh aqv. Hngaqv gaax zungv maaih laic, dinh hnoi zungv maaih wuov la'nyim saah. O, meih zungh hngaqv nzengc maiv la'nyim saah? Aa, zuangx nzunc hnangv. Zuangx nzunc naaiv nyanc yietc liuz aqv. Mangc gaax deix. Lai-mbuov deix naaic, deix caux duqv gaeqv nyanc nyei mbuo. Gaeqv gaax, gaeqv deix. Cunv haic niaa, mv lov naaic. Dinh hnoi ninh cuotv daaih orqc. Longx hingh aqv. Mbuo mienh muoz-doic maaic mbuo fioux mv nzong ndeic oc. Mv fioux yaac zuqc fioux. Hlo zungv duqv hngaqv gauh, hlo zungv liouh jienv. Maaih dauh zuqc fioux. Jienv mingh mangc gaax dangh fioux taux haaix, hngaqv taux haaix. Hngaqv lai mienh hnangv nor naaiv. Zaamc tin zaamc deic nyei. Zaamc faaux lungh zaamc njiec ndau nyei. Ndau deix naaiv maaih zaamc duqv, ndau deix naaiv gauh deix naaiv buatc naaiv. O, maaih deix norm duqv hngaqv oc, gauh liouh jienv. Lunx deix, lunx deix liouh, liouh jienv. Lunx deix liouh jienv mbuo. Liouh daaih mbuo gaeqv. Ni, mv deix naaiv hnyouv naaic, hnyouv lai. Naaic wuov ga'nyungc lai oc, mv zeiz lai jaaix oc. Lai zaanc. Mv jaaix. Deix naaic wuov nyungc lai mv zeiz. O, maaih zungh tongx haaux. Tongx haaux yienc si ih hnoi naaiv ndouv. Mv nzunc nor keh nyouz. Naaiv zoux ninh njang ni. Bienh aqv. Daaih mingh bun wuov. Bienh mingh bun haaix deix yungh tengx siou njang hnangv deix maiv hnangv naaic. Bun yungh aqv, nzunc naaiv mangc ninh deix nyungc huaav. Mingh bun yungh nyanc. Mv nzunc naaiv ninh aqv, bienh huaav. Hlorpv mv zoux yaac zuqc hlorpv. Maaih dauh mienh zuqc zoux naaiv hnangv jangx gorngv wuov, somebody have to do it. Meih mbuo mv zuqc zoux lorqc, mienh muoz-doic, mv baac ninh yie mv zuqc zoux lorqc, mv baac ninh oix zuqc zoux wuov. Maaih dauh mienh zuqc zoux wuov, ninh gorngv jauv naaiv. Naaiv se maaih deix yungh tengx ninh lorqc. Mv baac deix yungh naaiv ninh uix camv nyei oc. Janx nzunc gauh heuc oix nyanc aqv. Janx laaic buov yietc dauh nor mv zeiz gauh. Meih mbuo haaix dauh haih zoux nyanc naaiv daaih oc. Daaih caux yie mbuo. Mbuo bangc gauv nyanc hnangv lorqc. Naaiv gauv nyei jauv la'gaeng. Naaiv, uix maah. Uix yungh naaiv ni. Mangc lorqc. Mangc maah. Mangc gaax deix yungh nyanc duqv ndongc haaix henv maah. Gaeqv deix ninh nyei wuov. Yienh si muoz-doic, yuv naaiv si haaix nor. Fomv-fomv naaiv haaix nor naaiv. O, naaiv ninh haaix nor. Ga'ndiev maaih gorn nyei. Fomv-fomv naaiv. Gaeqv deix gauv yienh si nzengc mingh nyanc. O, naaiv cunx hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv yienh si cunx oc. Naaiv gauh longx longx. Ga'naaiv yienh si. O, naaiv mba'hnoi wuov ninh. Wuov, mba'hnoi wuov ninh, domh yienh si maa wuov ninh daic mingh. Daaih ninh cuotv deix yienh si, yienh si dorn. O, m'deix yaac hnangv juv-biei nor maah, muoz-doic. Duqv loh. Gaeqv mbuo naaiv gaux loh, muoz-doic naaiv. Yienh si naaiv. Ok, mienh muoz, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc. Bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin daic wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naaic. Naaiv lai haic gaeqv duqv mbuo naaiv aqv. Caux jienv mbuo mienh gaax daaih mbuo zoux hnyouv. Laengz zingh mbuo zorqv like, zorqv share, zorqv subscribe oc. Mv dongh hnoi naaiv caux gauv naaiv ndeic hnangv mangc gaax. Ndau ndorn, ndau ndorn daaih mv gaengh haih zoux hnyouv gong. Mv baac mangc gaax yie mbuo zuqc caux ninh fiuv deix naaiv ndeic mv bei. Ok, buangh mbuo nzengc jiex naaiv, baengh orn nyei buangh yie mbuo diuh norm clip oc. Gaeqv deix ninh nyei wuov. Yienh si muoz-doic, yuv naaiv si haaix nor. Fomv-fomv naaiv haaix nor naaiv. O, naaiv ninh haaix nor. Ga'ndiev maaih gorn nyei. Fomv-fomv naaiv. Gaeqv deix gauv yienh si nzengc mingh nyanc. O, naaiv cunx hnangv. Mienh muoz-doic, naaiv yienh si cunx oc. Naaiv gauh longx longx. Ga'naaiv yienh si. O, naaiv mba'hnoi wuov ninh. Wuov, mba'hnoi wuov ninh, domh yienh si maa wuov ninh daic mingh. Daaih ninh cuotv deix yienh si, yienh si dorn. O, m'deix yaac hnangv juv-biei nor maah, muoz-doic. Duqv loh. Gaeqv mbuo naaiv gaux loh, muoz-doic naaiv. Yienh si naaiv. Ok, mienh muoz, norm clip buangh mbuo nzengc jiex naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziouc mangc oc. Bun mbuo mangc nyei mienh dauh dauh sin daic wangc siangx baengh orn nyei, maiv zeiz maiv naaic. Naaiv lai haic gaeqv duqv mbuo naaiv aqv. Caux jienv mbuo mienh gaax daaih mbuo zoux hnyouv. Laengz zingh mbuo zorqv like, zorqv share, zorqv subscribe oc. Mv dongh hnoi naaiv caux gauv naaiv ndeic hnangv mangc gaax. Ndau ndorn, ndau ndorn daaih mv gaengh haih zoux hnyouv gong. Mv baac mangc gaax yie mbuo zuqc caux ninh fiuv deix naaiv ndeic mv bei. Ok, buangh mbuo nzengc jiex naaiv, baengh orn nyei buangh yie mbuo diuh norm clip oc.